Dua kapal gue. Petik. Dua petik. Mantap. Ini bocor siapa ini namanya? Bocor siapa? Jangan salah, aku capek yang bocah ganti. Itu namanya bakwan goreng enak dimakan. Maknya 500-an. Tapi sebenarnya nama aslinya bawin goreng. Udah dapat belum? Saya belum. Kenapa? Ya tidak tahu ini kan sudah kenyang. Lihat malu ya. Lihat itu sebenarnya. Masa mancing mau bahan gue? Tantangan. Aku yang ganti. Tidak mungkin mengalahkan kamu tergantungan yang lain. Dia orang oleh maning dia. Dipangan urung, ana sing dipangan urung. Ih, ada ikannya dong. Mantap. Jangan lupa like, cu. Kiwas. Kiko pura-pura narik ini. Wani.